Be, betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana, ntema kafwanana ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Viokele. Ndimba dia katomenanga, ntela fwanana ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba dia katomene, ntela fwanana ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana, ntema kafwanana ye nianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Allô? Allô? Vingila fioti tata, vingila fioti tata, tata Lekezo, vingila fioti. Vingila fioti tata. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno awonsono tambula Kongo dia Ntotela. Mono wa mwana, mwana keno, keno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu twatoma kubika, muna mokena mu ndinga eto ya Kikongo, vava nsi a nsanda, vava vatuvwandilanga, i vava vatumokenenanga muna ndinga eto ya Kikongo. Unu kia lumingu kikilu, twatoma vavula mpasi vo twamokenenanga muna ndinga eto. I dina vo iluvene kiambote kieno kwa yeno awonsono luna kala e kintwadi yo yeto mwamu lokolo kiaki. Luna kuluvovesanga vo lubokasiananga, lukayananga e mambu tuvanganga mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Kina mono mosi ko, i dina vo luta mona vo ntatu twina, kansi unu ngole twina tuyuvula e yuvu ye nzenza eto tuna yandi, kansi mono kivita kunsunzula ko, yani mosi okwiza kudisunzula. I dina vo luvene kiambote kieno, vene mvovo kwa mbuta Ndwandele da Silva, yani kusala yani unu, yani mpe kavana e mbote zani kwa nkangu uta kutulanda. Kiambote kiaku, e mbuta Ndwandele. Kiambote kiaku, e nsang'ame Maria Masamba, ntondele diaka muna kumvana o mvovo, ovava nsi a nsanda, twizidi diaka mpasi twamokena muna vwatumuna diaka e ndinga eto ya Kikongo. Mavimpi mpe diaka kuna kwa mpangi ame ono vava, Lubanza Dio, yandi kadi wizidi vava mpasi twamokena yandi, mavimpi maku. Mavimpi kuna kwa mbuta muntu Mpanzu, yo bundi ame ono koko nima, kuna nkangu awonso beta kutulanda okwaku zunga kiaki twina mpasi twamokena muna ndinga eto Kongo. Mavimpi meno. Ingeta, tutondele kikilu. Mvovo kwa mimi nsanga. Ingeta, tutondele muna toma kudisunzula. I dina vo ikuluvovesanga, tuna mwamu Facebook tulutilanga mu lumbu kia unu, kia lumingu, mu kimvuka kia nkumbu a Malongi ma Kikongo. Muna Facebook tuna mwamu, muna YouTube, lundoloka muna YouTube tuna mwamu muna nkumbu ya Kikongo Talk Show. Lwenda lwadisonekesa mwamu Facebook, lwiza kutulanda omu kimvuka kieto mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto ya Kikongo yenda oku ntwala. Nlembo mosi ke usukulanga lose ko, kansi nlembo mintanu vo 10 mitoma sukulanga lose luvelele. I dina vo lwiza twasadila e kintwadi twavwatumuna e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo ntete twaluta vo twalusongesa e ntu a diambu twizi vovela vava, yavana o mvovo kwa nzenza eto tuna yani, o papa eto, tubakidi mu lumbu kia unu, mpasi keza mokena yeto mu ndinga ya Kikongo. I dina vo yani mosi okudisunzula, ovova e nkumbu ani, vata kavwende, ye Ye vana vo ntu a diambu tumokena mu lumbu kia unu mpasi vo e nkangu awonsono watulanda. Kiambote kiaku, papa. Kiambote, kiambote, mama Samba, kiambote bakulu bita kundanda. Mono tata Kiatezwa Banza dio Luyaluka. I mwesi Nkongo, mwesi Ngombe. I mfumu a Kinkenzi. Yakutuka mbanza Kinshasa, e gampe nsansunkidi. Yakota bikalasi bia ntungulu a zinzo. Ngizi fokola mu kalasi kuma Kinzambi. Dokuta mu mambu matadidi Kinzambi. Mambu mana, kele kwe, nwanina, kantu, pamokena ka mambu ma Kinzambi ko, mambu ma ndinga eto, tondele. Lutulolo ka nzila ka ina ya mbote kibeni, kansi tatamana kwaku, vova kwaku, papa. E yantika? Ingeta. Ingeta. Ingeta, vova kwaku, tuta kuwa. Nkotosolo, lusansu i nsamu wa kimfumu. Ntu a diambu twawela Bakongo ye nsonika mu ndinga au. Ye nsonika mu ndinga au. Lusansu i nsamu wa kimfumu. Bakongo bazeyi bo. Kadi batanga ngana vo wakondwa mvila mu Kongo mu wayi. Bantu bu babwidi mu kiwayi, kima kia ntete baswekulwanga i lusansu lwau. Mfumu Lumumba wata vo lusansu lwa besi Kongo si lwasonama kwa bana ba Kongo. Tuka ntama, bambuta banwanina kimpwanza bazaya vo lusansu lusonamanga kwa miyadi mu ndandu wa bau kibeni. I dina vo e lusansu lweto lwakedika, beto kibeni tufweti lo sonika. Lusansu tuzolele vovila i lwa masono ma beto bandombe ma Kikongo. Twalongwa mu bikalasi vo bandombe ka bazaya sonika ko. Twasokwa vo mundele wa kutunatina minkanda ye wa kutulonga sonika. Nsamu wu ka wa ludi ko. Mindele basonika lusansu lweto mu kivana nswa wa kutuyadila, mu kutupupika, mpasi vo luyalu lwau ka lutelamanwa kwa beto ko. Tuka ntama, bandombe bazaya sonika. Mu nsi ya Ngipiti, mwenina masono masiswa kwa bandombe bazinga tandu kia kinza-nkulu. Landila mpe, mu zinsi zankaka, modia ku Bénin, mwabwanukwa mpe masono masiswa kwa bakulu beto. Masono mama ma ku Bénin makala nswaswani ye ma besi Ngipiti. Nga beto Bakongo mpe masono twavwe? Nki tulenda ta mu lusansu lwa nsonokono a minkanda mu Kikongo ye kwa Bakongo e? I lusansu lulu tuvovila. Si twakabula moko kieto mu ndambu ya. Ndambu ya ntete, kinza-nkulu ya mindele. Ndambu ya nzole, tandu kia ngiza mindele. Tuka ndwaka au nate nkutakana ya Berlin ya mu mvu 1885. Tandu ya lusalu lwa mindele. Ka nkutakana ya Berlin na te kimpwanza. Ya tandu ya kiyala. Tuka kimpwanza na te ye bubu. Tuyantikila ntete mu kinzankulu. Mu kinzankulu nga besi Kongo bavwa masono e? Bonso bu tutele mu nkotosolo, twalongwa mu bikalasi vo bakulu beto ka bavwa masono ko. Sia vo ka bazaya kwau sonika ko. Ntangu wa luvunu. Kadi gena ye mambu masonganga vo bambuta zeto bazaya sonika ye bavwa minkanda. Tulenda tanga ema mu mambu momo. Kosi, nkanda wa ntete mundele kasonika wa lusansu lweto i nkanda wa tata Filippo Pigafetta, ubokolo A Report of the Kingdom of Congo. Lusansu lwa Kongo dia Ntotila. Muna nkanda una ulenda tangwa vo: Mu ndwaka wu mu nsi eto, mindele bakwikidisa bakulu beto vo biteke biau i bisinsu bia nkadi a mpemba bifweno yokwa. Babokidisa ulolo wa biteke bia Kongo, bayoka bio. Biankaka batuba muna zinzadi. I mu tandu kina nkumbu ya nzadi ya Malewa yasobwa, yaseka nzadi Inkisi. Kadi biteke biabingi bialoswa mo. Kansi, tanganga muna nkanda una vo, ka biteke kaka biayokwa ko, ka biteke kaka biayokwa. Kwau, retwa mpe minkanda mia kingwiti. Evo, magie. Ilenda tombele sendwa. Vo bakulu beto ka bazaya kwau sonika ko, minkanda mina mia kiwiti miayokwa, e kweyi miatuka? Nani bavwa mio? Kadi muna toma kwa ora, ka milendi kala minkanda mia mindele ko, kadi mivweselo mia kiwiti. Nsamu wuwu wa ngiokolo a minkanda, kumosi ye biteke, usonganga vo bankaka zeto bavwa masono ye basonika minkanda. Diambu dia nzole disonganga vo Bakongo bazaya sonika i didi. Muna ngiza au mu Kongo, bamputulukezo bakizayila papela. Kadi balongwa sadila papela kwa ba Maure. Ba Maure i bandombe bakala ku Afrika dia ntandu, bakotoswa mu kinzambi kia musulman, ye bayenda longa kinzambi ye ntemwa, civilisation, kwa besi Mputu. Besi Mputu za Lukezo ye za Bafulamengo. I dina vo mu mabuku, i dina vo mabuku manatwa kwa mindele ku Kongo makala ma papela. Bweyi bakulu beto babokila mabuku mama minkanda? Didi dita songa vo bau bazaya sonika mu minkanda mia bibulu. I dina babokila mabuku ma mindele nkanda, modia mu kubatela vo beno mu zipapela lusonikinanga, nga beto mu minkanda mia bibulu. Bakulu bavwa minkanda. I minkanda mina miayokwa kwa mindele, mia mpelo, kadi miawununwa vo minkanda mia kiwiti. Mu sonikanga, pardon, mu sonikinanga mu minkanda mia bibulu, mu lombanga mbongo zazingi. I sia vo, ka bantu bakulu ko balenda vwa minkanda mia mpila yina. Tulenda banza vo miavuwa kaka kwa zimvwama ye kwa bimvuka bia nene bia ngandisila bantu, modia Kimpasi, Lemba ye Kinkimba. I dina mpe vo ntotila walenda bio bokisa mpasi vo biayokwa. Kadi minkanda mia fiuma kaka miakala. Diambu dia ntanu disonganga vo Bakongo bazaya sonika ye bavwa masono i didi. Mu mbwabwana a bintemwa, civilisations, evo binkulu, culture, mukalanga nsompa a mambu mampa ye bima bia mpa binatwangwa kwa banzenza. Nsompa zozo zivewanga nkumbu za banzenza, zakondwa sina muna ndinga nsi a mintambudi. I mu mpila yina mwatuka nkumbu modia ntomobile, kalu, kalasi, fwayeta, masinu, lapi, ye bobo bobo. Nkumbu ya sonika ka yena ya nsompa ko, kadi ivwidi sina muna ndinga bakulu beto, Kikongo. Sonika itukidi muna mpanga sona. Sonika itukidi muna sona. Mu sona, muvaikidi sonisa. Ye mu sonisa, bakulu bagola sonika. Isongele vo, bakulu bazaya vo mu sonika, muntu fweti sonisa tinta mu nkanda. Bu kwina vo nkumbu sonika ivwendi muna kinkulu kieto, ka yakala ya nsompa kwa mindele ko. Nkumbu yi yavangwa kwa bakulu mu zaya bazaya sonika mu minkanda mia bibulu. Diambu dia nya disonganga vo bakulu beto bazaya sonika i masono mabwanuka muna minduka mia Kongo, modia munduka wa Lovo. Masono mama mena matoma kiatama mu nlonga. E masongilanga vo nsamu wasonama muna miau. Kanele vo ka yena muntu ko ulenda tanga mambu momo mena kibeni sinsu vo bakulu beto bazaya sonika. Mambu ma makulu matekele masonganga vo muna tandu kia kinza nkulu, bakulu beto bavwa masono, bazaya sonika, i basonika mambu mu minkanda mia bibulu. I dina babokila zibuku za mindele minkanda. Minkanda mia bakulu beto miayokwa kwa mundele, mia mpelo bawuna vo minkanda mia kiwidi. Ndambu ya nzole, tandu kia ngiza mindele. Mu ngiza mindele, batunatina mambu ma kinkulu kiau. Dia kiadi dina vo bafwasa mambu mamingi ma kinkulu kieto, modia mu ngiokolo a minkanda mieto mia nkulu. Bosi mpe, Mu Kongo dia Ntotila mwavwa bimvuka bia ngandisila bantu, bia ndongila bantu nzailu ye kinzambi, modia Kimpasi, nzailu a kilemba nsi, modia Lemba ye Bwelo, ye nzailu za kinwani, modia Kinkimba. Bimvuka bibi bia ndongolo a bantwenia bia nwanuswa kwa mundele. Kwa mindele bayiza ye ntindu au a ndongolo ya bau kibeni. Kansi, mu toma sala bisalu biau, mindele mia bindama mu longoka ndinga Kikongo. I dina vo nkanda ntenduka a mambu ma Kikongo, dictionary, wavwa mfunu. Kitendukwa kina kiasonama mu mvu 1651. Muna nkanda una mwatendulwa mambu 10000 ma Kikongo, nkumbu 10000 za Kikongo. Nkanda una wavila. Kansi mu mvu 1921, tata mpelo Frédégand Callaey wasolola wo mu kilundulu kia nkanda mosi kia ku Vatican kuna Roma. Dia mpasi, ka mwasasilwa nsoniki ko. Kansi muna ntete, batata mpelo bawowa vo nsoniki i tata Joris Vangel. Kansi yani tata Vangel wasala kaka mvula mosi ye ndambu ku Kongo dia Ntotila, ye wafwa. Mu fikolo fina kalendi longoka Kikongo ye sonika nkanda wa nene wa mpila yina ko. Bambuta bau vo: Dia fwafwa ya ngani, kansi kudie mambu ma ngani ko. Mimvavi mia University of Boston ye mia Ghent University ku Belgique miayizidi solola vo nsoniki i nkulu eto wa Nkongo kwani. Nkumbu ani Manuela Roberedo. Nsoniki wu i mwana tata Toma Roberedo ye mama Eva, busi kia Ntotila Alvaro Tanu Kongo. Mbuta Roberedo walongoka ndinga za mindele ku Kongo. Ku Kongo. Mu nkanda ani watendula mambu ma Kikongo mu ndinga Latini ye mu ndinga Kifulamengo. Kitendukwa kia mbuta Roberedo i mosi nkanda uzayakene wasonama mu Kikongo ye kwa mwesi Kongo, mu tandu kia ngiza mindele. I nsamu wa mfunu mu bambukilanga mbuta Roberedo moyo. Kunku kia ntatu, tandu kia luyalu lwa mindele. Muna mvu 1885, besi Mputu bavukana kuna mbanza Berlin, ku Allemagne. Ye bakabasana zinsi za bandombe za Afrika kondwa luve lwa zimfumu zeto. I ngiantika ya yalwa mu bandombe. Mindele miasala tuyalu twau kibeni mu nata zinsi za mpa basala mu nkabula bakabula zinsi za tusisila bakulu. Kansi, tuka lubantiku, mindele bavwa mfunu a bisadi mu toma wola vwa kwa nsi, mu toma wola vwa kwa zinsi zeto. Mu ntete, bavwa kaka mfunu a bantu bafweti yonzika vwa kwakala mu zimfinda zeto. Mo dia meno ma nzau ye dimbu dia nkwezo. Kansi ku sentu, bavwa mpe mfunu a bantu balongoka. Dina vo basala bikalasi mu longa bandombe mpasi vo bakala mindandi miau. Edi dia mbote vo bambuta zeto ka basadila kaka malongi ye ngangu bavewa mu tombola bisalu bia mindele kaka ko. Babanzila mpe kinkulu kieto ye ndundulu a ndinga eto. Bambuta, mu lutwadusu lwa tata Nzeza Nlandu, basala kimvuka kia Abako. Ngindu zau za ntete i kimvuka kia ntombodila kadilu kia Bukongo. Mu nzila kimvuka kina, basala mpe lukaya nkumbu Kongo Dieto. Lukaya luna lwakala vowilanga lusansu ye kinkulu kia Bakongo. Nkanda wakala sonukwanga kwa bandombe ye mu Kikongo. Itonanga vo mu kileke kiami, twakala tanganga minkanda mia Kikongo miasonama kwa Bakongo. Ndenda bambuka moyo minkanda mimi: Nsweswe a nsusu a mpembe, Kuntwala. Kuntwala i nkanda wa tata Emile Disengomoka. Kinzonzi ye ntekolo andi Makundu, nkanda a tata Bayelele, ye bobo bobo. Nsweswe a nsusu a mpembe i nkanda a binsambu bia Kongo wasonama kwa bantwenia balongwa mu misioni. Kansi, nsweswe a nsusu a mpembe mpe i mosi wa binsambu biakala muna nkanda una. Longi dia kinsambu kitukidi mu mvovo wa koko dina dia nsusu dia mpembe, yani wata vo: muntu vo kasadidi ko kalendi dia ko. Mu mfokola yiyi walonga kwa ndonga vo konso muntu fweti sala, ye kamutulanga kaka vuvu mu bisalu bia bankaka ko. Kuntwala, Kuntwala i finkanda fia mbote fiasonama kwa tata Emile Disengomoka. Kansi nanga yani wasekola mu Kikongo mambu mambote kasolola muna nkanda mosi wa Kingelezo. Muna Kuntwala, tata Disengomoka walongila bindende ye bambuta kadilu kifwene. Kadi yani vo, nsi eto ka ina kala kaka ya yalwa kwa banzenza ko. I dina bantu bafweti kikubika mu kadilu ye mu nzailu. Kinzonzi ye ntekolo andi Makundu i mosi wa minkanda mia Kikongo yatoma sadila mu kisoneki kiami. Muna nkanda wu, tata nlongi Bayelele wakumba bingana bia besi Kongo. Nkanda wu walandila nietukwa diaka kwa nlongi Kimpianga Mahania, mu kimvuka kiani kiakala muna mbanza Luozi. Mimi ye miankaka Ndembolo Tanga ye Ndembolo Zaya, i minkanda mia kutusadisa mu kileke, mpasi vo twazaya ndinga yatusisila bakulu Kikongo. E minkanda mimi miasonama kwa besi Kongo ye mu Kikongo. Bubu tugogela tandu kia kiyala. Mu tandu kiki kia kiyala. Mu tandu kiki kia kiyala. Mu tandu kiki kia kiyala i mbebe ya ngeye ye mono mu nwanina ndinga ya Kikongo, mpasi nlongo vo ka ividi ko. Mena mvwanga i mambu ema. Dia ntete, Lingala lwakuma Kikongo, mbanza Kinshasa. Kanele vo 800 mu nkama a nkangu bakala Bakongo. Ye dina, ye ndinga yi tatamana kula Kikongo mu zimbanza, modia ku Pointe-Noire, nate nkutu ye mu mavata meto. Dia nzole, Kituba kita bokulwa Kikongo, ye kita vanwa fulu kia ndinga bakulu beto. Kansi tuzeyi vo, Kituba i mpovolo ya Kikongo yafwatakana, yasadulwa kwa mindele. Mu dina vo ndinga yina i ndinga ya banzenza. Ya ntatu, bindende bieto beta mona nsoni mu vova Kikongo mu zimbanza modia Kinshasa. Ya nya, madinga yovo miziki miayika kaka mu Lingala. Tulenda baka nona kia Kinshasa ye Brazzaville. Ka mwasala diaka miyimbidi misadila ndinga Kikongo ko. Bonso bakala batata Paul Mwanga, batata Manuel d'Oliveira, Antoine Mundanda, yevo baleke bakubalanda, modia Rafa Bunseki ye bobo bobo. I kiese mu mona vo mbuta Sam Mangwana uta sonika diaka ye yimbila bilumbu bibi minkunga mia Kikongo. Ku Kongo Kinshasa, bambulumbulu bavovanga kaka Lingala, bambulumbulu vo mapulusi, bavovanga kaka Lingala kanele vo bena mu zimbanza za Bakongo. Mbebe a bena mu zinzo za kinzonzi za tuyalu, mu lomba vo bambulumbulu bavovanga ndinga ya fulu beta sadila, kadi bau bakalanga mfinangani ya nkangu. Mu tandu kiki kia kiyala, tufweti zangula kuku kia komwa kwa tata Muanda Nsemi. Yani wayika mambu mamingi mu Kikongo, mpasi longo vo ndinga eto yasadulwa mu zinzailu za tandu kiki kia mpa. Oyo bavovanga vo science. Ye tufwete vovila mpe tata David Wabeladio Payi, watusisidi masono meta bokulwa Mandombe. Masono mama malenda sadulwa mu zindinga za bandombe ye Kikongo nkutu mpe. Ndinga Kikongo ka ilendi vila ko, kadi bambuta batanga vo yekwa kia Nkongo i mu kungudila makanda mamo ma bandombe mu ngudi a nsi ye muna mbwangana. I dina, tufweti longa Kikongo kwa bana beto ye batekolo. Tufweti kubalonga mpe vo Kituba ka Kikongo ko. I dina kibokulwanga Kikongo kia leta, i sia vo Kikongo kia mbi kia mundele. Ntondele. Ingeta, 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 tutondele, tutomene fiauka kikilu muna malongi mawonsono mavaikidi o munwa a tata Kiatezwa. Tutondele kikilu, mayingi kikilu kavovele vava, konso muntu obakidi e ndambu ani okudikidi vana ngangu zani kala kena zau, i dina vo, kizeye ko keti mbuta Ndwandele vo lenda yantika kala ye yuvu una yau kuna kwa papa Kiatezwa, mpasi vo twalandidila kaka e moko kieto. Mvovo kwa nge wina, mbuta Ndwandele. Ingeta, ntondele nsang'ame Maria Masamba muna kumvana o mvovo. E kiuvu kiame kikwenda kuna kwa se dieto Lubanzadio muna mvovo miandi kavovele muna kulutulu vana diaka o lusansu luna muna ndinga eto a Kikongo. Kiese kiayingi kikilu ngina kiau muna wa e mvovo miami mitukidi muna nwa aku e mbuta muntu. Kadi oyeto a ndombe atusidi wau, twakululwa kikilu muna yanda kikilu kwa mindele. Kansi mono mpe kina ye nkanda ko, kansi muna ngindu miame ntomene uzaya kuvo o mundele kalwaka kuna zunga kieto, nga mana bavanga, nga muntu okotele mu nzo a muntu, unu kiaki, e ciência ya ngolo kikilu ina. O mundele kalwaka kuna zunga kieto, nga muntu okotele muna nzo a muntu, wizi kuwana ye computador. Muna nkati ka computador, muna lekwa yaku yawonso, muna wasoneka muna nkati. Wizidi o mwivi, wizidi, oyidi e computador, obakidi o tiya, otudidi muna nzo, e nzo imene wavia. Vo kuna diaka e fulu kina waswekele lekwa yaku kuna yawonso ko, osidi wau una, ovididi kwaku. Muna ngindu miame mono kono, i dina kuli abanda ko mundele kayiza wana kwa masono, mana masoneka e nkayi zeto, mana miasala, bamene bagiya, i dina kutuwanga unu kiaki, muna tandu kiaki toma wanga kuvo, a nkayi zeto kutu ke batanga kwaku kansi ngangu bakalanga. E nkayi zeto ke batanga kwaku ko kansi bazeyi una o mwana nkia mvu kalensa, nkia lumbu kalensa baka vumu, nkia lumbu kekuta. I dina vo, muna mawonso vovele, disasidi kuvo, e nkayi zeto bazaya o tanga, bazaya o sona, bazaya o soneka, kansi o mundele kayiza, omene bavunza mawonso, bele mau, tusidi e mpavala. Wau o unu kiaki, ndonga bena muna bubu, ke bazeye kuvo ko e nkayi zeto bazaya kwa o tanga yo soneka. Wau aweyi tulesa vanga mpasi twavutuka o unu kiaki nanga vo unu baba una kutusasila fioti. Kansi ndonga ya o Kongo bena muna zunga ya ndandanda ke bazeye ko muna kolo kuvo nkayi zeto bazaya kwa o soneka. Nana vo kuna Ngipitu. Oh, mbuta Ndwandele, o nsinga ani ubwidi, kansi yeto tuna vava, tuna kwaminina kaka muna moko kieto. Nanga e kiuvu kia mbuta Ndwandele, vo ndenda toma bakisa, nanga e kiuvu kia mbuta Ndwandele kikele vo, muna tandu kieto kiaki, tuzeye kaka vo, nkaka zeto, bawonsono bavita, ka bazaya soneka ko, ka bazaya tanga ko. Wau, weyi, ngeye papa Kiatezwa, olendi kutuvovesa vo, nkaka zeto bazaya kwa utanga ye soneka, masono meto mpe twakala mau? Kiuvu nanga i wau, kivitidi kadile kia mbuta Ndwandele. Muna toma kawa, mono mpe buna yazayila mo, buna yalongwa bo. Buna yalongwa vo, bakulu beto ka bazaya kwa o sonika ko. Kansi bu yayizi sala bikalasi, mbanisi, ngieka dokuta, yayiza yantika longuka diaka, tanga diaka minkanda mia mindele. Una nkanda una ntele wa ntete wasonikwa kwa tata Pigafetta. Nkanda una uzayakene. Muna nkanda una tata Pigafetta watala mambu mamingi kata masivikisanga bantu. Modia. Tuzayanga vo bakulu beto bakala ye nzaza ko, binzaza-nzaza bia fioti fioti kaka biakala yau. Kansi tata Pigafetta mu nkanda yani vo, bakulu beto bavwa zinzaza zilenda nata 200 za bantu. I mambu mu tuswekulwa. Una nkanda una tata Pigafetta yani vo, bakulu beto bazaya sala minlele, e minlele mina mialuta mindele miakala salanga kuna Mputu. Ye bisadulu biau bialuta bunene, bisadulu bia Bangeleza. Mamingi mundele kakutukwekila. E mukanda una tutanganga vo mindele minkanda bayoka mia bandombe. Atau minkanda mina i minkanda mia kiwiti, kiwiti vo magie, magic. Bayoka minkanda mina. Tufweti zaya vo bantu, vo binkulu biole bibwabwane, kinkulu kimosi kibakanga mambu ma banzenza, ye nkumbu za banzenza. Kansi bakulu beto ke babwabwana ye mindele. Mindele bayiza minkanda, minkanda mia papela. Kansi bakulu, bu bakala ye minkanda mia bibulu, bata vo, mabuku mana lunete, beto nkumbu, nkanda tubokila. Kwe bazayila vo nkanda vo ka bakala ye minkanda mia bibulu bakala sonikanga. Kana tuzaya, kana tutatunina vo mindele kayiza ta. Bakulu bazaya sonika. Bakulu bakala mpe bikalasi bia binene mu kala longwanga bantu. Bikalasi ka mundele wanata bio ko. Bakulu bakala ye université ya tandu kina, kia kala bokulwanga Lemba. Bakala ye mpe ye bikalasi bia ntekolo biakala ku mbanza, ku ndambu za Zombo, kansi kalasi kina nkumbu ya Vila. Bakala mpe kikalasi modia Bwelo, modia Kinkimba, modia Kimpasi. Bakala ye bikalasi bia nene. Ka mundele ko wanata nsamu wa bikalasi. Mundele bu kayiza, wondele bikalasi bieto, wondele, yokele minkanda mieto, allez, ututele vo ka beno ka luna ye lusansu ko, allez, tuyantikila muna mo matele yani. I dina mu tandu kia beto, tufweti longa bana lusansu luna lwa kedika. I kubatela vo bankaka zeto bavwa minkanda, bazaya sonika, bavwa bikalasi bia binene. Ingeta, tutondele kikilu muna mvutu zaku, tuta toma bakisa, diambote kikilu mu kwizanga fulu kiaki, mu kwiza wanga e moko, tumokenanga mu ndinga ya Kikongo, kadi mambu mayingi ka twazaya ko, yeto twazaya kaka vo nkaka zeto ka batanga kikilu ko, kansi wunu kiaki longokele mpe vo nkaka zeto bazaya tanga, bazaya sonika, masono meto mpe twakala mau, i dina vo tubakanga e ngangu, mpasi twazayanga o lusansu lweto, vo tulweke mpe fulu, vo muntu tatu kutuvovesa mpe lusansu, yeto ke tuna ye lusansu ko, twazaya weyi tufwete zibudila e nwa yo vova mambu mana mena muna nzila. I dina vo, i vava kikilu tukwiza mokenenanga mu ndinga ya Kikongo, ndinga ya mfunu, ndinga kikilu ya mundele kina kalwaka o ku zunga kia yeto Akongo, kayiza kutuwana twasikila twakala, mambu meto mawonsono masikila makala. I dina vo, kwa yeno awonsono, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela luta kutulanda, Nkongo wa ku Ngola, Nkongo wa Kongo RDC, Nkongo wa Kongo Brazzaville, ovo Nkongo wa Gabão, vava tukwiza mokenenanga mu ndinga eto ya Kikongo. Ke tutadingi kaka ndinga za mfinangani zeto ko, ndinga za mindele ko, ke tutudingi ndinga za mindele va fulu kia ntete ko. Mono ndinga ya Kikongo itulanga va fulu kia ntete, bosi e ndinga za nkaka nkaka zikwiza landi. I dina vo, lwiza vava mpasi vo twalongokanga e kintwadi. I dina vo mvene diaka mvovo kwa mbuta Ndwandele, kadi muna ole yayina, nsinga ni zengoka uzengokelenge, kansi mono mfokolenge kala e ngindu za kiuvu kiani, o yani vo una e kiuvu kiankaka, kalendi kiuvula kwa papa Kiatezwa. Ingeta, ntondele diaka nsanga Maria Masamba, nsinga zengoka uzengokele, kansi nanga kutwidi walandila, nokele ngindu ya kiuvu kiami. Wau, ke dia nzole i diau diadi. O mundele kayiza, wizidi, o mene bafwatakese mambu mawonso mena muna ndinga eto, mpasi ndinga eto ya Kikongo yavila. Kansi o nkuluntu, nge mosi otomene vova kwaku vo e ndinga Kikongo ke ilendi vila ko. Mono mpe lukwikilu kikilu ngina lwau kuvo e ndinga Kikongo ke ilendi vila ko. Kikongo kiaki mono ngita vova, i Kikongo yalongoka kuna sikola ko, kansi muna lendo kiandi Nzambi yalongokela kio ya mwau. Kansi tuna mpe ndinga zankaka tuvovanga, ze ya mindele. Wau, muna bafwatakeselo yandi mundele, o unu kiaki tuna mona kuvo e tandu kiaki, ndonga kikilu bena muna nkati ka bamana bavila bena, ankaka kuvo, vo kalongokele ndinga mindele, olongokele English, nanga ta mona kuvo nanga osundidi e ngangu, kondwa lembelo ka muntu undi ono vovanga e Kikongo. Wau nki kikilu tulenda vanga o unu muna vana e tima kuna kwa nkangu a Kongo, bena muna fulu yawonso, bakala kikilu yo lulendo lwa vova kuvo i Nkongo, ngina kikilu muntu ampwena ngina muna zingu kiame. Aweyi tulenda vanga muna vatu kuna kadi tuta vanga kadi salu yeto tusidi watu no baba, tuta mokena muna nkati Kikongo. Kansi aweyi kikilu tulenda vanga mpasi twenda diaka kuna nkati kadi me, kuna mavata kutu ankaka kutu e Kikongo, ke bazolele ko diaka kuta mona kuvo nanga muntu ampamba, kansi yeto mpe tuzaya kuvo tu wantu ampwena kikilu tuina Akongo. Wau nka salu ki tulenda vanga mpasi muna soneka e masono meto ma Kikongo, ye muna mvovelo, na mvovelo muna Kimputulukezo kuvo vocabulaire ou vocabulaire. Muna mvovelo eto, ye muna sonekeno kieto, kina vo kivovelwanga kuvo kinkuku kia nsiku mia ndinga, kina vo grammaire, ivovelwanga grammaire. Kadi unu kiaki e nsonekeno mpe za nswaswani zina ye wantu, ana bena kuna Congo Brazzaville, e nsonekeno au zasangana fioti Kifrancês, yeto tuna ku simu dia Angola, nswaswani ina vo yakota fioti e Kimputulukezo muna nkati. Wau, aweyi tulenda vanga mpasi kikilu tavutuka kikilu vana twavidila nkuluntu? Mu vutuka ana twavidila ngindu, i mbebe ya beto bakulu. Konso muntu ana kena, fweti kidia kiuvu. Nki ndenda sala mu tombula ndinga ya bakulu? Mono, mu Kingelezo isonikanga. Kansi muna Kingelezo kina ngita sonika, vo ndweke kana diambu dia bakulu dina mu Kikongo, mfweti tula mpe mu Kikongo diaka. Mu mpila ina, bo beta tanga, kipambukila ndinga ya beto moyo. Tulenda, tufweti bala bimbuka modia, bakiki. Kilenda longwa, kifweti longwa, longa baleke Kikongo. Ngita kutela matondo kwa Nzambi kadi tadidi muna Facebook, ngita mona bantwenya babingi beta sala bikalasi bia Kikongo, mpasi longo mu longa nkangu Kikongo. I bufweno. I bufweno mpe kwa miyimbidi mieto. Babambuka mpe moyo wa ndinga eto. Ngita bilumbu bibi ngita mona tata Mangwana uta yimbila mu Kikongo, yimbidi nkunga wa Lubamba, nkunga wa nkaka diaka, i ndinga nsi ina keta Kongo. Katulendi tadila kaka luyalu ko. Konso muntu ana kavwanu kunu, kafweti kidia kiuvu. Nki ndenda sala? Kani fia fio kisadidi. Bambuta babo kinzu kia mante mu fioti fioti kizadilanga. Lendi vweza, mana lenda sala ko kadi mafuma. Mu konso muntu kafweti sala, konso kina lendele sala, mpasi longo vo ndinga eto kayivwidi ko. Fweti wisa bana mu Kikongo, wisa batekolo mu Kikongo, mpasi longo vo bazaya. Kadi beto mpe buna twalongwa Kikongo. Mono kiakula kuna ngata ko, a mbanza Kinshasa nkudidi, tata ye mama Kikongo bakala wanga, buntele ku dibundu, mu Kikongo bakala longilanga, e mu mpila yina twakala wanga Kikongo, nate tuyantikidi sala bingolo-ngolo mu voga, e unu kiki ndenda voga, ndenda sonika, nzeye Kikongo. Oyi mbebe ya beto bakulu mu tandu. Ingeta, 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 tutondele kikilu. I wowo kikilu, konso muntu vana kabakamene nduno zaidi vo mono menga ma Nkongo ngina mau. Fwete kudidianga e kiuvu. Nki fwete vanga mpasi vo yazangula e ndinga ame ya Kikongo, yazangula kinkulu kiame, yasongesa nani. Allô? Oui, allô? Allô? Oui, oui, allô? Tuwena. Kiambote kiaku, tuta kugwa. Oui. Ya, kiambote kieno, mbote kwa mama Maria Masamba, mbuta Lubanzadio, mama Ndwandele. Mono kiuvu ngina kiau kwa mbuta Lubanzadio. Kikongo i ndinga eto kansi diambu ditoka nesanga. Muna ndinga zawonso kani kwaku Mputu, ndinga zawonso mpila mosi kansi accent bekalanga zau, ovo accent. Kansi o yeto, nkia proposition tukalanga yau muna vanga e Kikongo kina kikala vo standard? Est-ce que tukalanga mpe ye ngindu diaka vo neti una mbuta Lubanzadio kavovele vo, kuna RDC mu lumbu kia unu, kimvuka kiayantika muna lomba e kimpwanza, kimvuka kiokio kia Abako. Kansi unu beto nkangu a Kongo, tukalanga ye ngindu za vanga e kimvuka. Kuma bambuta bavova, nlembo mosi ka usukulanga koko ko, e ndosi ko. Ndosi ko kansi nlembo ya misukulanga ndosi. Iso, kiuvu kiame, nkia ndinga tungindulanga konso muntu kakala ye ndinga ya standard? Kani vo konso zuka, konso accent yau ka ivila ko. Kansi tufweti kala standard, baka na nkangu a Kongo yeto bawonso. Kansi tukalanga mpe kaka ye ngindu, vo twavanga kimvuka, keti kimvuka kia bana ba Kongo, kiakala vo beto na diaspora, Bakongo bena kuna Kongo dia Kufwa, Kongo dia Kati, na ku mbazi bavanga kimvuka, kuma bayantika lomba e droit yeto, our right, e droit yeto kwa luyalu, konso luyalu, kuma yeto mpe twafuta e ndinga eto, ba imposer e ndinga eto vana Mputu. I kiuvu kiame, Lubanzadio. Ntondele. Ingeta, tutondele mayingi. Vova kwaku, papa. Mu matadidi mvuka za Kikongo, dia ntete mfweti ta e diambu edi. Ka yena ndinga nsi ina vo ivovulwanga mpila mosi mu kwa kulu. Tubakidi ndinga Kifalansa. Ku Paris bena ye ngogolo au, ku Marseille mpe bena ye ngogolo au. Dina ntete tufweti zaya vo, ka tulendi sa lwaka mu Kikongo ila mosi ko. Siakala kaka kuna zu diau, kuna zu dia mpila nkaka, siakala kaka. Kansi tulenda baka Kikongo kimosi kiakala moja, Kikongo kina kia biza, landwa kwa kota mu nsonika. Lenda ulwa. Nsamu una kawa unu. Yatanga vo, batata mpelo bafimpa nsamu una, nanga tandu kia mimvu 1950, mu tandu kina. Babaka ngindu zina za kumba. Babokela mbuta za mpelo za kulu. Babokela tata Van Wing. Nki babokela tata Van Wing? Tata Van Wing yani wakala mpelo kuna ndambu a Bantandu. Yani kibeni mpe wakota, teka, yika mambu manka moja, wayika ki. Beto tutanga lumbu. Kansi wele kuna Bantandu batanga ki lumbu. Yani wayuka, bayika ki, na moja article, moja português utanga e, o. Kansi muna ngolo kibeni ya ba. Kaya kala o, lumbu batanga, ka batanga kilumbu. Yani mpe wayika mambu moja ga, ge. Ina babokasana mpasi longo vo babaka nsonika imosi ya Kikongo. Kansi dia kiadi evo, tata Banokenge kazola kwenda ko. Nsamu i gana wafwi. Kakina, batata Mpelo bo bakala ku nsi a Bandundu, to bavutuka kuna nsi a Bandundu babo, beto mpe mpasi zele zingi. Kikongo kina beta longo bata Kikongo, kia mpasi, ali bakidi Kikongo kia leta, yantikidi longa baleke Kikongo kia leta. I gana Kikongo kia leta, kia manzi na Kikongo kia yantika. Donc, ke vo, kabuna kawa unu. Kwe, kala ye, ntele, una i nsamu wa luyalu. Luyalu, ka luyalu lwa RDC kaka ko. Luyalu lwa Kongo Central, luyalu lwa besi Mbanza Kongo, luyalu lwa besi ndambu a Bouenza, bobo i bobo. Luyalu tuna twa Bakongo, fimpanga, kwe, samu. Ni tadila kaka luyalu lwa nene lwa nsi. Kani, kansi nzeye vo, mwe, kizunga, mwena mpe luyalu tuna, eti sadisa. Tavingila kaka luyalu lwa nene, mpasi yo. Ingeta. Vanga ibuna bimbuka bifweti salwa. I mu mpila yi, vaka ikita dia tombola diaka, kala diaka, muntu muti ye nwani na muntu yeto. Anwani na nsomi ya politique, ako kansi, kwa mpe wa kwana, nkulu keto, kondwa kwa kwezwa, kwezwa kwa nwana. Ina mana tele, adudi. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna moko kiambote tukele kiau mu lumbu kia unu, kadi ntangu eto ilweke kikilu oku mfokolelo, se tukwenda ngo tumanisa, i dina vo ngiangalele kikilu mu moko kia unu, moko kia unu kikilu mayingi tumene longoka mu lumbu kia unu, i dina vo mamvene diaka ngolo. Allô? Ya, kiambote, Nengwa Masamba. Mono kiu diambu dimosi diaka nzolele zaya kwa mbuta eto. Nzolele vo yandi mpe ozeye vo, kani vo bantandu Bakongo bena vo bantandu bwabu beto Bakongo twababokela vo bantandu, ntandu batuka, luyalu lwa mindele, bayiza babakanga bantu kuna ntandu, bayiza kubatula vana kizunga kiakina kia Balemfu, i tukubabokelanga ku bantandu, ntandu. E kiaki moko kia ludi, mbuta ozeye kio ovo weyi? Kuma mono una nzayidi vo bantandu, se bena kikilu Bakongo ba origine ko. Kansi natwa bayenda, natwa batuka kuna nsi za ntandu, bayiza vingiswa vana fulu kiakina di twababokela vo beto bantandu. Diadi diambu dia ludi ovo weyi dina? Tondele. Nsamu ka buna buna ko. Bambuta bavididi muna mfinda, kima bakala sadilanga bima biole. Bakala sadilanga ntangu. Bazeye vo ntangu kuna kaseminanga, e kuna kalekilanga. Kuna bazaya nde, bazayanga kuseminanga ntangu. Bakala bokilanga mpe lumonso, bazayanga mpe kudiminanga ntangu, bakala bokilanga lumonso, lumonso ye lubakala. Kima diaka bakala sadilanga i maza. Nde kuna gata vo bazolele yantika sakana bakuti zaya maza bwe mayokilanga. Bambuta bambuta bima bina bitatu bakala sadilanga. Dingita tagana vo bambuta ka bazaya nord, ka basadila nord, yovo sud ko. I dina vo batele ntandu. Ntandu beta tela, ka ntandu yo ya, ntandu ya maza Nzadi Kongo. Bakongo bena ku banda dia Nzadi, bena kuna ndambu ya Kalunga, i Bakongo ba. I Bakongo bankaka bena ku ntandu a Nzadi. I Bakongo bankaka bena ku ntandu a Nzadi. Ntandu a Nzadi, ka ntandu a nsi ko. Ntandu a Nzadi. Vo muntu wena ku ndambu a Kalunga, tabokila bo bena ku ndambu a Kinshasa, bena ku ntandu a Nzadi, kadi maza kuna benda tuka. E vo tadidi, Bakongo bana bena mpe ku ntandu a Nzadi. Ka batuka kuna ntandu ya nsi za Bangala ko, ka mena buna ko. Kadi tuzeyi vo, Mfumu Lukeni, kio kakatuka, kuna katuka, sabukidi Nzadi, wizi sala luyalu lwani lwa Ntotila. Wavwa mfunu a luyalu lwa Nzambi, luyalu luna lwakala kwa Bampangu. Bampangu, i muna Bampangu mu bwanu kunu, Bantandu, Bambata, i makanda mankaka mankaka, Balemfu, bana bakulu babokulwanga Bampangu. I besi Kongo tuka ntama. Ingeta, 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 tutondele kikilu. E moko kieto kilweke kwani oku mfokolelo, e ntangu eto kikilu imene. Kansi bosi tukwiza diaka ye moko kia mpila yoyo twiza toma kio vovela diaka, kadi ntangu eto ke ikalanga yayingi ko, ya fioti ikalanga. I dina vo unu kikilu, nanga i vava va tufokolela, mpasi vo lumbu kia nkaka twiza diaka, mpasi twavutukila diaka vo twabakila vava tufokolele, mpasi twenda diaka ku ntwala muna mambu matadidi kaka ma yeto esi Kongo. Mvovo a nsuka kwa Papa Lubanzadio, mpasi vo twafokola kweto e moko kieto, vana mbote kwa ndonga onsono itulende mwamu lumbu kia unu. Mvovo kwa nge. Ntondele mu ntangu lungene mpasi longo vo ya gambula ye nkangu mu mafiuma mu nze. Dia mfunu nga tufweti zaya vo bakulu beto bavwa masono. Bakulu bazaya sonika. Bakulu basisa mpe minkanda, kansi minkanda mina mia wayokwa. Tufweti zaya mpe vo nkanda wa ntete wasonama mu tandu kia mundele, nkanda wa ntete wasonama i tendukwa kia minsamu evo dictionary. Nkanda una wasonukwa kwa tata Roberedo, ndombe kwani kakala. I mu tandu kiki, mu tandu kia luyalu lwa mindele, batata beto bako basonika mpe lukaya lwakala goilanga kinkulu kieto. I mbebe ya beto mu ntangu yi, mu sala zingolo, mpasi longo vo ndinga ya bakulu ka ibwe ko. Matondo, ngita kuluvutula bulungwedi. Ingeta, ingeta, tuvutudi kikilu funda dia matondo, mvovo kwa mvene, mvovo kwa mbuta Ndwandele mpasi twafokola kweto. Ntondele diaka, nsanga Maria Masamba, muna kumvana diaka mvovo. O kiese kikilu ngina kiau, muna kwiza diaka vansa nsanda, muna mokena kaka muna ndinga eto ya Kikongo. Mvutwidi diaka funda dia matondo kwa mbuta eto Lubanzadio muna kwiza diaka, muna kwiza kutuvana diaka lusansu luna lwa ndinga eto, kadi o lusansu luna kikilu lusundidi muna zingu kia muntu. O muntu ndona kena lusansu luna lwa nkatika a nkulu andi ko. I dina vo ntondele kikilu yo yangalala diaka, o Nzambi kavana diaka lumbu yayingi diaka mpasi wakala e nitu ya mbote ya nkuma mpasi wenda mwangi e nsangu yo vana diaka e ngindu kuna kwa nkangu a Kongo. Matondo mpe diaka kuna kwa Papa Mpanzu, ye mbunzi a mono koko nima, kwa yeno awonso lutulende, mbote mpe diaka, ye matondo kuna kwa mpangi ame mayingi diaka una e lumbu yawonso vava nsi a nsanda, muna vatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, mbote kwa nkangu awonso a Kongo bena muna nza ya mvimba, ntonde. Lutoma sala kiambote. Ingeta, lutoma sala, lumingu lwambote, kwa yeno awonso. Yoyo. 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 E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Isi budi matu,